ZPM party a ramrong kabol pui te song song le lai huna kan thom lo ngai tha lo shi phak zong zong te le policy constituency a Mizoram tan policy constituency tana ka tho kor hak du MM2 ZPM candidate pulal pam kima tele voina hilai policy khwam puite in zabain sibai ka bu chawni kha kan ma tu soi thata tak kan ngai thatoa kan ho tu ten jam tak takin ang ron soya thui tak ke chong ka soi ve to lawanga amai ro chu khongai takin tu soi te mun takamin lo ngai khak saka kan ho kan thu soi te min hon sak tu yen voi ni hian masa yin ka som chewani ama sabera chuan Rorelna fello lakah hian thikthu iti thengam to mi pui te hian Rorelna fello wa hian ko ro kan thikthu i pe thengam angu kan ram din hun kan sia kan lunga oya heti ba ki chuan kan ram hi mason ngai na on chuang lawe iti ni chuan kum engi mozat kan ram lo hruai to tu te lo hruai chok to tu te hi I vote le ni chuan kan dem lawang che tunai hian kan ramin ma sonin du sak tu nei chau ni lo thok rin te din chuan tu kan rama hian a om ve ani ti I be se ni chuan ZPM candidate lo vote tak che kan ram hruai tu kal to tele hruai me tu ten thil tha tak tak tian neya an thei to pon chuang ma se kan ram sum kan ramina asum hu le kan ram din hun thire ro chuan tun ai hian ma kan son thei ani kan tin hei hi ZPM party te chuan kan ring kata hei ai hian na son thei da na omalo kan tin chumi ta chuan kan hruai tu ten kan ho tu ten ruam man na thatak takan duanga pathian le mi puizara sarkar na kan chang ani chuan kalphung phar mi pui sarkar ti thupuya nei chuin kan ram kan hruai an to do ZPM party chuan Trump khat emo Trump mi chau dei ma son na hi kan au pui ve lo kum za local tur le kan tu le fa local zel tu te ta na chom the ma son na lu phum phum kan tu man sarkar thu nei tu te mel sia tha le du sak nei te nei tu te kan ram din buna hian an lungo yani ani chu kan dem lo du sak tu an nei ma se kan hruai tu te nu zuin Mizoram mun sang sanga kan lo kal ve to ma so nai khai wa lo zia mi nge ngam tu kan li ve to ken ngam kan ramin kun khachunga kan tho chua GSDP agriculture sector in a thove a claim lu tuk te hi mason na khai wal lo zia chiang ka tilang tu kut na thok tu te hian ngai sak tu tak tak ram kwai tu an nei lo ti po hian ti chiang hi a Mizoram mi pui tam zo kin ei zon na ta na kan man chu agriculture la mani chu di walin kan GSDP kan tho chua a hian kan tho lok lo le ZPM ma sarkar chuan kut na thok tu ten ngai sak an do don
khai sẵn na tura buhay na anh này tổ đôn là wa mi thiam te kai suai na nuaya khai anh ching đôn anh chúng mi huna chuan agriculture sector in kan GSDP à mun na luan hem về to nga chu chuan ma son na a khai wal ti em mang ti garing chatan kan ram economy choi sa ni nom bokam với nhà nhân soi đủ tấp tấp cái này bia soi cha tấp tấp cô cái này ya mà rồi chú nhìn khá chú soi tấp tấp cái ngay chặt toa tổ do mình phải soi à ZPM à vote tihchhiat cô lên phong kim mà hi vote anh đi đâu à nang mà in vote anh ZPM party hian sarkar tha siam kan tua kan dang lam nga mang kan ti ni tu sarkar tha siam tu chuan I vote lu tak tel lo chuan voi ni a hian kan siam thei lo I vote lu tak mang in tha ron tho ve la zo rang tha siam ang u tin voi ni hian kan ngen cheu ni voi ni a hian ka ta pi ke mo ka chung ko ta pi ke mo kan ron campaign la wa ZPM party marga sarkar tha apian theinan kan thei top kan on chwa thungan MNF po Congress party te po BJP te po voi ni ya kan campaign vek cheu kan campaign ke vek cheu ZPM sarkar apian chuan sarkar tha noya chuan MNF te Congress te BJP te party sang sang te in lom vek don chú vang in với nia hiệp party đằng cái bộ còn so với châu ZPM không ai ta kinh mình đâu support nữa hey cô lấy kan ron khenga kan ron số na sa mol mol le maya kan đi tin mà mồ lạc luna kung koi mo tak cô lấy district kong chelu tu kan ron bukte yan avelum katia kong chia tu ka wanga liều thầy này tu tên anh liều thầy anh cảm tiếng lâu anh ai hial cái body anh mặc cái gì policy district sunga MLA bial pathum ma ruling MLA vek ania hết đi chunga in kong a chabe thei lo hi mặc cái gì in MLA ten in kong hian ngai tua tak tak ang ngai tua tok tak tak lo em le o ti te kan lu aron do ma policy district hi ram ri shu la omin ya ma son na ko he district atanga bulron in kan chau tu ni om tak ani lain ruling MLA pathum in district a in nei chu tua in ram din munayan in lalu o yan chuan ama taki watang mun takin ngai tuarao kan chief minister biara son ma son na thona atana sunglut zaki policy district a hian alu tem ti te mun takin lo ngai tua te kan thom lo she phak zong zong ti khan tin ka thalai puite politics wang chunga ron zuang lut ve turin ka du tak zet chewa Masih zona vang le chang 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 vang in politics at in bang ve thei lo tam tak in nom ti po ka sia in ron zuang lut ve thei kher lo wani po in politics ero ngai ven ve turin ka ngin chewani politics yan eng ti kong zong po in mitin min honga tun mai ni lo na kin se la kan ram din bun shin tu poi mo tak chu politics ni enga tinge ram dang am chang ka em kan ti chuan an ni chu ram dang chang kan chan hi an ram politics wang ni chu wang chuan ke ni pon karo politics si ngai ven ve to u hei koi na helai kan lo chenin helai mu na kan chua ka hoi kwa la dor kai tam tak ka buwa
heng dor kai tam tak te hian politics ngai sarkar ngeng lawin dor ka siam thelom ke ma le ke ma ka in tum thelom sarkar ka puai ngai lawi ni mai thei chu wang chu politics ka ngai vendon lo ti te poi ri ro lo mai thei eng anga dor hian po nei la kan ram economics kan ram economy adik chuan si lawa kan ram kal phung adik chuan si lo chuan I dor kai tha lok don chuang lo mania kan biala pitar pakhatian dor te reu te na ki ania boi tu chu politics si ka ngai ben ve to don alo tia ka pi ei mo don ngai ben ve to don chuan ka tia ka vot tu po ka la she chuang lawa an kal phung te a sang sang hi ka zir chiang ve don tia chuan a lo mong ve lo zir chiang roi thei to pi no ka tia a zir chian du chan ka zo chuan kan ram shuai tu te na tu na min shuai mek na huai a hian ke ni dor kai te hian kan hong min hong lo e mo kan lo ti a politics ka ngai ven don lo kan tia kan lo tal mai mai a ram shuai tu an lo dik lo chuan mo sarkar na thokin don la thei lo a ba min pe thei re lo ba ti chu wang chuan politics ka ngai ven ve do nga ene mo tal ti ve ka tung to ni a ti ve a chu chuan kan ri ro dia a lo mum po ka ti tak se tani tin ri thei le ho sa te na ti thei ang pakhat tin ang kang fik kan nei chu mi ri thei le ho sa ti a sang lawa ti thei kan nei kan vote mga kan ram siam thathi ni mi ho sa pa hian vote ni anei big le le lo mi ri thei nu hian vote ni anei big le le lo vote khap chok kan nei a chu mi mang chuan kan ram kal phung hi kan siam thathen khongai takin ngai tu ala zau zok lo mang turin boi ni hian ka ngen du tak meu ne choni ato pera chuan kan ma lo ka kan in thang do na mi puiten ngai tu na fi ta kan mana chu le ka sia ka pu ko kan candidate kan helai constituency kan candidate na athu soi ka ngai kha kha ka du au lo chau ani ti be khang lao ni la atak ka ti thu soi thiam tak ti kul duai thiam chu ani lo ma se athu soi kha atak ani ana ani tin lung tak takin thuaron soi ani lo thang tin chin te u athin lung tak takan na tho du mi ani po ka ring kan ram din hun uluk takin lo thi ro u kan candidate pialama an party om na le an party shuai tu te thil tum le ma chop te thirin khongai takin tun chung chu vot lo thak ro u kum nga chung kan phun lo na tan ngai tua na fin tak mangin I vote lu tak mangla I vote kha thero lo amo enge mo ba mai lo le tir suang che alo me